governu sei la tolera hodi hasai komunidade sira ne'ebé harii uma iha fatin risku ba dezastre. Desizaun ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana ho Autoridade Munisípiu Dili foti, relasiona udan boot ne'ebé akontese kuaze oras 3 iha inísiu tinan 2025 ne'e, mais ou menus tuku 4 lorokraik, rezulta mota Comoro tun ho volume boot, hodi sobu komunidade balu nia uma iha área Ponte 2, tanba moru protesaun aat. Tuir Dekretu-Lei númeru 4 barra tinan 2024, bandu sidadaun sira atu halo uma iha fatin risku ba dezastre, hanesan mota ninin, foho lolon, no tasi ibun, tanba bele fó perigu ba ema nia vida wainhira tempu udan. Maibé sidadaun sira la kumpre lei ne'e hodi kontinua halo uma iha mota ninin no foho lolon, tanba Autoridade Munisípiu Dili la iha seriedade atu kontrola komunidade hodi bandu atu labele hela iha fatin risku ba dezastre. Mota ne'e sobu ema, sobu fatin sira ne'ebé maka tuir loos ita aviza tiha ona sira sai, mas sira la sai, tanba ita haree tiha ona, governu haree tiha ona fatin risku. Implika negativamente ba sira-nia hela fatin, sira-nia vida, sira-nia negósiu, sira-nia moris loron. Entaun sira tenke hetan hela fatin seguru. Sira, se fatin sira la iha, iha ne'e la iha, sira fila ba sira-nia fatin ne'ebé sira mai. Ida-ne'e mak governu preokupa. Munisípiu Dili labele tolera, labele diskusaun naruk ho maluk sira ne'ebé maka ita haree katak sira-nia situasaun ne'e ameasadu, ita bá ko'alia ba sira muda, sira lakohi muda, konsientemente sira lakohi muda. Entaun, governu foti desizaun, muda. Tenke muda, la iha tan diskusaun kona-ba ne'e. Ne'e la iha tempu atu diskute. Ne'e la'ós fatin tempu normál, ne'e tempu ida la'ós normál. Ne'e la, dezastre naturais ne'e bele mai, udan bele mai aban, bele mai orsida, bele mai oras tan. Ne'e la koñese tempu. La fó tempu ba ita. Komunidade ne'ebé hela besik mota ninin iha Ponte 3 Comoro la satisfás ho desizaun ne'e tanba governu fó tempu loron ida de'it atu hamamuk fatin refere. Ke komunidade sira-ne'e hola parte enkontru iha ponte ne'ebá. No uma sira-ne'e kuaze sira tau hotu nomor. Rejistu hotu. Maibé la iha anin, la iha udan, derrepente SEATOU mai hatún nia programa dadeer-saan de'it sobu. Ha'u haree SEATOU ne'e hanesan fali klimátika. Loloos ne'e uluk an bá atu mai ne'e sobu povu nia uma. Agora udan boot kedan, fó nia mai. Durante rejistu ema nia uma sira-ne'e, bá ne'ebé? Antes udan ne'e loloos nia mai para fó hanoin, fó kedan. Sá notifika katak semana ida-ne'e ita-boot sira tenke sai. Hah? Atu nune'e ema labele hanesan ita-boot sira haree. Ema sira atu bá ne'ebé? Fatin iha ne'ebé? Balu to'o be. Só hela no roupa fatin-fatin sira-ne'e. Ba marka ne'ebé mak tau ona iha ami-nia uma, ho agora daudaun Sekretáriu Estadu dehan hasai ne'e. Maibé iha ne'e ne'e sira prioridade ba ema sira ne'ebé mak, ba ema nia vida. Ne'ebé mak hetan ona dezastre, balu uma kona daudaun ona bee mai sobu daudaun ona. Maibé agora ho ami sira-ne'e kondisaun di'ak hela hotu. Pelumenus agora horibainhira Estadu mai tau hela marka iha ne'e, hatete katak dehan hein karta notifikasaun tun lai mak ami bele sobu ami-nia sasán. Maibé agora urjente loos mai dehan ami sobu ami-nia sasán. Agora dehan salva vida. Ho tempu ida agora udan tau rai, udan boot hanesan ne'e, demam berdarah mós la'o maka'as. Mais ou menus ami sira-ne'e sobu atu bá tau hamutuk ami iha fatin ida ne'ebé. Sei la kria kondisaun. Udan boot ne'ebé akontese kuaze oras 3 iha inísiu tinan foun ne'e mós provoka inundasaun hodi sobu komunidade nia uma besik 80 iha aldeia Hali Dolar, suku Hera, postu administrativu Cristo Rei, hodi estraga komunidade nia sasán uma laran no animál, tanba muru protesaun la iha. Abraão Amaral, GMN.